21 dicembre 2008 natale a napoli io e daviduccio daviduccio fai ciao ok ed ecco il vesuvius volfo di napoli sole che spacca margellina un po' di magliorina e poi c'è un po' di magliorina daviduccio in una bellissima posa vicino a nostra stupenda vespaccio vedi c'è ancora qualcuno che a dicembre prende il sole tra gli scoglie castel dell'uovo